Ba molo masuk hamu na mambuat S2 muse, iboto ho do. Ndang cuci gudang be. Cuci gardu. Ba ndang huboto be boha baenonku songon on. I pe nian. Sai be sadon, na siboto halak an do na i huta an. 8 taon. Nipi nami. Ndang tardok manang aha. Lanjut ma annon muse S2. 8 tamba 8. 16 taon. Beh! Nga jolo matua iba. Baru sai S2 on. Ba ndang huboto. Au stres do sonari on. Nga boi mangkatai. Pete jo. Mangkatai ma. Molo songon i do, baen ma tong penjelasan tu huta. Ba sarupa do tong ho tong halak an. Mungkin ra molo hujelashon ra tu ho kan, ba mungkin sarupa ma ra alusmuna. Ndang pola boha i amang. Nga na hemang, hemang, hemang. Buat ma muse. Asa diboto ho da, nion na mambuat S2 on. Baru dope masuk aha semester 1. Holan sai semester 1, diboto ho da aha didokkon? Aha? Lanjut ma S2 i. Amang, inna. Na rintik.